ma surat na paduahon nahu surat tuhamu akka hahulungan manungguli botok ni roha di hamu maghite-hite hata si paingot asa diingot hamu hata akan naung hinatau ni aka panurigang na badiai nang patik ni Tuhan jala si paluai nabi naritau ni aka apostel muna on man narumikot boto muna naroma di aka ari pakudi aka pangalet sem paghatai sarisak na mangoloi aka hisap na sadiri aka na matok di dia do harorona na pinagbaga-bagai redung moding aka mata hodo saluhut na songoni siya mula ni hasianganon lao madok songoni dang mangatok hana sida nang sian aik do langit nang tano jala makite-hite aik do hajajadina hinogoni hata ni debata laos makite-hite aiki do mago ujui tanoon dilatapun aiki jala makite sian hata ido diramu di bana langit do tano nuaing di piop do asatu api di hari paguman jala hamaguan ni jorba akan najahat alai takas mayangot hamu aka haorongan sada agi do dituhani songon 1000 tahun jala 1000 tahun songon sada hari dang dipageli tuhani baga-bagai songon nadidok ni rohani nadeba alai labas do rohana midahamu airi palingi do rohana nang unang manian mago agia isi ngaing matahe saluhut na satu hamu bau ni roha alai nagoma agi ni tuhani songon panako magdogok marisi langiti lausega masak masih sia-sia ni tanoon baino ni api songoni nang tano ho disude ulau na di atas na masok-sok ma atong aku masak do hape saluhut naon dalam semurang maparangin abadia dot hadaula toni akan napai mai maon dalam makasih holi haro ni hari ni debata dina masak langiti disoksohi dalam malala tertutung doa akasi sia-siana alai na mai madohita di langit nai baru dot di tanong nai baru ingana ni hati kerani hobak tu baga-bagana di bahini hamu aka hahulungan anggoi do di pai mai mahamu ikoti hamu ma asa didapot ibana hamu somak dihas sohasurahan di bagasan dami kajumi hamu ma labas ni rohani tu hatta halua muna songon nau manurat tu hamu dongan hahulungan tasi paurusi magugu tu pabinotoan naung dilehon tu ibana songoni di saluhut aka surat na pidi patorang adong do deba disi na maul atusan ima di paribe akan naso maroha cara naso togu rohana dang di surat nasing pe bayan hamma guan nasida satiri atong hamu aka haholongan aranang di boto hamu hian jaga ma unang tarela hamu di bayan hali duwoni akan naso maruhumi kay madabu hamu mawan sian hau jahon muna alai lam gandama di hamu asini rohado panadang di Tuhata Yesus Kristus si paluai di bana masanga pun nang nuaing nang gori salering-lering na